Jotdakama. Ka·sara ripengrang, anga angni MLA ong·onin, anga a·brioba kam ka·ani gita anga joton ka·aha. Na·simang Demagiri re·angode angni community hall-ko nina man·gen. Jogalgiri re·angode community hall-ko nina man·gen. Sotmarangiri re·angode wedding nina man·gen, wedding set nina man·gen. Rundupara re·angode wedding set-ko nina man·gen. Rundupara Akela school-na anga lak 4 tangkako on·aha. Ia gita anga Rongkronoba on·aha. Ia Shyamnagaroba wedding set-na panterang angko request ka·achim, anga lak 1 30,000 on·aha. Shyamnagar school-na anga lak 2 30,000-ko on·aha. Ia gita angade a·brioba kam ka·ani joton ka·aha. Ripengrang, ka·sapae, anga iako aganjaenga, anga gimik kam ka·jok ineming. Haida angni gualani ong·naba donga. Gualani ong·jokon, ka·sapae, anga first time ong·ajokona, angko kema ka·eming, angko nigija. A·chik a·songko mikkango done, Dr. Mukulko mikkango done, ka·sapae, na·simang ka·sapae, TMC-na vote-ko on·eming, anga na·simang sakantikon mol·molpaenga. Ripengrang, anga pilsatai, na·simang sakantiko request ka·a, na·simang TMC-na vote on·gen ineming. An·ching gimikan ia Garo Hills-ko, A·chik a·songko chelchakna gita, sekkana gita, an·chingni upai dongja. Dr. Mukul, Dr. Conrad Sangma, jegita bia kam ka·enga, anga kenna, an·ching ia A·chik a·songkon gimagen ineming anga kenna. Ripengrang, ka·sapae, an·ching gimikan ku·monge, nangrime, rakken kam ka·eming, hai an·ching Dr. Mukul Sangmani jakko an·ching bilakatna. Dr. Mukul Sangmako an·ching Chief Minister ong·atna. Ripengrang, an·ching gimikan nina man·a. Rundupara Bridge, Puskunipara Bridge, sanction ka·aha, sanction letter ango donga. Tender-ba ka·aha, tender notice-ba ango donga. Jamande, angni nam ong·gen ineming, Rundupara Bridge-ko bia cancel ka·aha. Da·alo, anga iako aganenga, na·simang ka·sapae angna vote-ko, TMC-na vote-ko, Dr. Mukul Sangma re·bagen Chief Minister ong·e, anga MLA ong·gen na·simangni, chinga sakgnian, ia Rundupara aro Puskuniparani foundation chinga on·gen, songgen. Ripengrang, jeba ong·china, na·simang sakantikon anga mol·molpaenga, pilsatai anga mol·molenga, ka·sapae, an·ching gimikan ku·monge, TMC-ko, TMC-na vote-na nanggen. TMC tangbangchina, Dr. Mukul tangbangchina, A·chik a·song, sasongni sasong, sasongni sasong, tangbangchina, pilakkon mitela. Andhra Pradesh.